Nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom viv ncaus tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus nawb. Hnub no kuv Nkauj Sua Vaj ho yuav rov qab los tham ib zaj paj huam rau peb mloog ua ke nawb. Es txuas ntxiv no peb npaj siab mus mloog tau os. Cas nim yuav los ntsib koj lig tom qab, thaum kuv twb muaj poj niam tag, es nim xav tsawg zaj los ntshaw koj nyiam koj ua luaj no. Muaj qee tsam ces cia li muab koj nco nco tsis nco qab tag nrho tias twb muaj poj sev nyob tom tsev. Pom koj tag ces xav kom kuv tsis tau muaj neej es kuv tus kheej tseem yog ib tug nraug xwb. Es seb kuv puas muaj txoj hmoo tau koj los ua kuv li, xwb mas ntshe yuav hnia ntshaw ntshis tsis pub koj dim ntawm kuv ib pliag li. Cas thaum i kuv ho tsis xub ntsib koj, ntshe hnub no koj twb yog kuv li lawm os. Ntshe hnub no kuv twb tsis tau los zaum ntshaw koj li hnub no lawm os Hmoob tej me ntxhais. Cob Xub tus me neeg zoo ntxim ntxim hlub, tos li luag tej tub vwm tag rau koj lawm los, cov uas twb muaj poj niam niam loj lawm los yeej xav kom tau koj mus ua niam yau. Cov uas twb tsis tau muaj dua ib tug li los yeej xav kom tau koj mus hlub mus ua lawv li. Yog thaum i kuv xub ntsib koj, ces ntshe hnub no kuv txoj kev nco koj kev tshua koj twb tag rau koj lawm os Nkauj Hmoob ntxim hlub. Ok, zaj no ces muab hais tso tseg li no xwb os, peb mam sib ntsib rau zaj tshiab nawb. Es txhob nco qab pab nias tiv tam nias lub tswb rau kuv thiab nawb. Txhua txhua zaus thaum kuv tawm zaj tshiab, tawm yam tshiab es nej thiaj li yog thawj thawj tug uas tau saib tau pom tau mloog ua ntej tshaj plaws li nawb. Ua tsaug os.